أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Baadiŋ musilimoolu, baadiŋ lamoyirilaalu. Ɲininkaaroo naata meŋ ye a loŋ ko a be kummaayaariŋ baake, wo le mu dokitaroolu, fo dokitaroo a si juma saloo tu noo jee, saasaatoolu la alihaaloo a la jawuyaa saabu la. Jaabiroo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, haa kay, a daata le dokitaroo niŋ a ye a tara i be saasaatoolu lelu kunna. Saasaatoolu mennu ye a loŋ ko i la alihaaloo a be saŋarariŋ, niŋ i bota i kunna, a maŋ koyi ɲiŋ na ko kuu kana saasaatoolu ɲinnu soto. Ɲiŋ na ko i la saasaa la saŋaroo aniŋ a la wajaboo saabu la. Walla ɲiŋ na ko ite be bundaa meŋ to waati wo waati, emergency kuwolu lelu ka naa jee, moolu barama saŋaririŋolu aniŋ accident baalu wo siifaalu. Wo kamma la, niŋ a ye a tara wo mu kuu le ti meŋ ka tara looriŋ ɲoo nooma. Aduŋ a ka koyi ali ma ko luŋ wo luŋ ne wo ka naa jee, a si naa noo waati wo waati la, wo siifaalu tana maŋ tara jee puru maarii ye juma saloo tu jee wo la juuroo kamma la. Lonnaalu moo jamaa baa le ye wo kumoo ɲiŋ fo ye a yitandi ko tana wo tana maŋ tara jee. Woto niŋ a be wo ɲaama ite dokitaroo, niŋ i be lopitaanoo to, niŋ a ye a tara i be ɲiŋ alihaaloo le kono, a maŋ ke tana wo tana ti, saasaatoolu la kuwo ɲiŋ a kuwo saabu la, puru juma luŋo i kana maabee jumoo to, niŋ salifanaa waatoo siita i maarii, i be salifanaa, i be wo dammaa le sali la, wo dammaa ye i maarii wasa le, a maŋ jari kuu koteŋ, i ye salifanaa sali doroŋ, wo ye i maarii a ye wasa le. Woto, niŋ ɲiŋ koyita musilimee meŋ ma, i si a loŋ ko misilimeyaa diinoo maŋ ke diina ti meŋ si musilimoolu dete fo labaŋo, i te siloo soto la i be finti la wo detoo kono ɲaameŋ. Abadan, misilimeyaa mu diina le ti meŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata. Ala ko, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، إن هذا الدين يسر. Ɲiŋ diina mu diina le ti meŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata le, a maŋ koleyaa. A sooneeyaata le, a maŋ koleyaa. Woto m be Ala daani la سبحانه وتعالى, Alamaa Ala ye m bee fahamundi n na diinoo la, ŋa a baara ko Ala lafita a la ɲaameŋ, aniŋ kiilaa ɲimmaa ye n karandi a la ɲaameŋ, صلى الله عليه وآله وسلم.